Zoo siab cov me phooj ywg ntawm nej Txhiaj Pov, hnub no yog hnub vas thib 15 ntawm lub peb hlis ntuj xyoo 2025 na. Hnub no ces kuv yuav los mus qhib ib qho xov xwm rau nej. Qhov xov xwm hnub no no ces nyob rau New York ntawm 1 moos PM, ces nyob rau lub teb chaws uas nim no Yemen ntawd uas sab nruab nrab hnub tuaj ntawd ces yog 8 moos PM tsaus ntuj rau sab tid. Ces teb chaws Amelikas no nws kuj tau order nws cov nyoob hoom mus tua lub teb chaws Yemen no tog uas Houthi nyob ntawd, uas lawv muaj lub capital nyob rau hauv lawv lub moos ej ntawd hu tau hais tias Sanaa no. Lub Sanaa ntawd ces ziag no nws kuj raug President Donald Trump lawv cov nyoob hoom mus tua, ces ua ncho pa nto ntuj plaws li Hmoob hais tiag os na. Hnub no yog ib hnub uas muaj ceem heev na. Yog li ntawd no ces lawv muab hais tias cov neeg no tuag puas tsawg leej. Muaj tej qhov xov xwm ces hais tias 13 leeg xwb, tej qhov hais tias 19 leeg no ces peb lus Hmoob ces peb tias 13 mus rau 19 no los mas. Ces cov no yog cov uas nyoob hoom mus tua raug tuag hais li ntawd na. Qhov teeb meem loj tshaj plaws ne yog vim li cas es American thiaj ho tau tua qhov ntawd thiab no mas pab niag Houthi no, ces pab Hezbollah mus rau pab uas Hamas ntawd mas lawv yeej tau kev txhawb nqa los ntawm lub teb chaws Iran los. Ces lub teb chaws Iran no ces yeej muab khoom txawv txawv rau cov no kom los mus tawm tsam lub teb chaws Israel. Ces nyob rau tsaib no ntawd ces lawv thiaj tawm tsam lub teb chaws Israel ces ib zaug xwb lawv kam hlawv lawv cov cua luaj lawv cov missile no mus rau Israel yog 1400 lub li ntawd. Ces ua rau kuj lub puav kuj poob raug thiab tiam sis dua li ntawd ces lawv kuj txais tau tag thiab. Tom qab thaum lawv txais tau tag ces kob tsov rog ntawd pib loj zuj zus tuaj. Qhov pib loj zuj zus tuaj no ces Israel pib muab pab Hamas no tua ces lawv muaj kev sib ntaus sib tua ces ua ua ces lawv cov nom tswv tseem ceeb Hamas no raug Israel muab tua tuag tas thiab. Ces yog li ntawd lub teb chaws nim no Israel ntawd thiaj li tua cov Hamas ntawd tsis hais nyob rau Gaza nyob qhov txhia chaw los lawv yeej muab tua. Cov qhov taub loj loj uas nyob deb ces lawv deb deb ces lawv tso npom tua rau tawg ua nws ncauj plhe lawm thiab. Cov ho nyob rau ze dej ces lawv pom tau hais tias no nyob ze dej ces mus nqa cav dej los ces tso dej rau hauv li nej tso kab npis thiab. Mas Israel cov tswv yim mas yog ib co tswv yim uas Hmoob ib co tswv yim zoo kawg thiab. Lawv ua hauj lwm mas tha Hmoob siab kawg. Mas yog li ntawd, lawv tua Gaza tag lawv mus raws rau sab hnub tuaj, sab qaum teb ntawd los cov Hezbollah no los yeej tua lawv tas zaj tas zog thiab. Ces lawv thiaj li muab pab nyuag nyob, pab niag Hamas raws kom suaj kaum, lawv mam li tig loo mus rau pab niag Hamas, pab niag Hezbollah no nyob Lebanon no qab teb ne, muab pab no ntsaig tag nrho thiab ces muaj kev cia laj cas los muab pab no ntsaig ib txhia lawm. Vaj tsev ntsoog tab tsis zoo li qub li lawm. Ces muaj ntau lub teb chaws nyob ntawd yog yuav muab hais ces lawv yeej muaj feem cuam nrog rau kob tsov rog no thiab. Tiam sis lawv cia cov yim no tuaj mus thab sib pauv ua tau hauj lwm. Yog hais tias cov no tuaj thab ho yog hais tias ntxim Israel ua tsis tau ces tag nrho cov teb chaws no muab Israel npoog kiag ces tag nrho du lug daim pheem thib hauv ces tsis muaj Israel li os. Yeej tam du du li na. Mas yog li no ces thaum Israel muab cov no ntsaig ces cov uas nyob sab tod es tau khoom plig los ntawm uas Iran no ces cov ntawd ces lawv pom hais tias ua ntau ces lawv yuav mag thiab lauj no. Ces lawv yuav twb ywm ntsiag to li ib tug neeg tuag lawm, tsis kov dab tsi kiag. Ces yog li no ces cov Houthi los yeej saub yeej seev hais tias nej yuav tsum los nej tsis tsum os, qw no tuaj, nej tsis tsum ces peb tua tuaj na. Ces lawv tshoob lawv cov missile nram lub teb chaws Yemen tuaj mus thiab. Ces cov rog nkoj nyob sab no, sab uas hiav txwv liab ntawd mus rau Israel ntawd, mus rau cheeb tsam ntawd, mus rau Turkey tej ntawd ces nws yeej hais li no rau lawv hais tias nej rag nkoj tsis tau lawm, nej rag nkoj ces peb tua txhua txhua lub yog nej los qhov no na. Ces lawv los ces tua tiag lauj. Ntau zaus ces yog li no UK thiab Amelikas lawv twb tua ntau fij lawm thiab. Tiam sis Amelikas lawv tua ces ua li hais tsis tua li xwb na yog, tua niag tseg twg los yog hais tias niag nab ntawd ntaus twb tsis niam tuag ces cia li khiav dab laug los ib me ntsis sawv los txog ces mam lawv rov qab los tom neeg dua na. Amelikas ua rog muaj ntsis zoo ntawd. Ixayees ua rog mas ub dub dub na, cheb du lug los ib tog zus ib tog zus ib tog zus tuaj tsis tshuav dab tsi kiag na. Tseem tshuav tus puav nyob hauv los lawv twb tsis xav pub mov noj, tsis xav pub dej haus rau hauv, rau qhov niag neeg phem ne ib niag laib pab niag no ces yeej yog roj ntsha laib ces hnub loj los ces yuav ua laib thiab no, nws yeej tsis ua neeg zoo os no. Xwb xaim los ntawm cov uas nim no neeg zoo li ntawd lawm ces nws yeej rais tsis tau los ua neeg zoo thiab no. Lawv tsis xav pub mov tsis xav pub dej rau haus li. Cov niag no na, niaj hnub niam no tseem nyob raws qhov ntawd na. Ces yog li no, pom tau hais tias tej kev ua tsov ua rog nyob rau sab tid ces nws tsuas muaj loj hlob zuj zus xwb. Ces hnub no President Donald Trump thiaj li chim siab thiab kuj li hais tias yuav tsis xav ua rog, tiam sis nqaij dawb nyob mus xeeb kas li tej laus hais thiab ne, koj tsis ua los luag ua tuaj rau yus lawm thiab ne yog. Luag kuj hais, yus muaj cov cus luaj nyob hauv no tshoob mus xwb, luag mas luag tuaj saum ntuj, luag tuaj tom ib tog tav tuaj, luag tuaj hauv av tuaj, tuaj li cas los luag muaj tas. Houthi no muaj cov zoo li ntawd xwb, yuav mos npav tua luag ib lub teb chaws yuav ua cas na, tsis tau na. Ces yog li ntawd ces nej thiaj pom ncho pa lug nto ntuj plaws rau pem saum ub na. Cov teb chaws nyob ze ntawd ces ua ntxoov tes ntsia tias tsis zoo yuav lauj no xwb na. Mas yog li no kuv muab qhov no coj los tham me ntsis tso tseg rau peb tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus sib ntsib dua, nyob zoo.